Helo, siwmai, yn enw i Steffan Evans a fi o TPAS Cymru. O'n i'n moyn neud fideo cyflym i chi prawn ma, achos o'n i wedi gweld mae sawl un o chi wedi bod yn rhannu straeon ar y cyfryngau cymdeithasol drwy'r wythnos am stori nath datblygu'n Llundain ar ddechrau'r wythnos yma, ynghylch achos llys. Yn yr achos ma, dath cais i gael ei wneud gyda'r y llys yn gweud dylai fe bod yn anghyfreithiol i wneud hysbysiadau am dau i rhentu yn y sector breifat sy'n dweud nad o'n nhw'n derbyn geisiadaeth bobl yn derbyn budd-daliadau. Siw bod chi gyd yn gyfarwydd ar hysbysiadau yma sy'n gweud no DSS payments y pethau fel budd-daliadau tai. Na mae hwn yn destun sydd wedi bod yn destun gofyd i lot o bobl fewn y sector tai dros y blynyddoedd diwethaf, ynghylch a beth mae hyn yn meddwl am y sector, le mae'r bobl yma'n mynd i fynd os nad nhw'n cael gafel yn yr eiddo yma. Ond oedd yr achos yma'n un eitha penodol, dath yr achos oedd y person mewn cwestiwn yn fenyw oedd hi'n dadle trwy wneud hysbyseb yn gweud nad nhw'n derbyn bobl oedd yn derbyn budd-daliadau tai, oedd yr asiantaethau yn gwahaniaethu ar sail rhwng. Achos mae'n mynd i fod yn fwy tebygol o weithio am swyddi rhan amser, felly mae'n mwy tebygol o dderbyn budd-daliadau. Nawr, beth ddigwyddodd o'r achos yma, beth mae bobl yn meddwl sydd wedi bod yn cael ei rannu bod y llys wedi gweud bod yn anghyfreithiol i wneud hyn. Ond dim dyna cweith beth sydd wedi digwydd, achos gath yr achos i setlo cyn bod yn cyrraedd y llys. A oedd taliad o 2,000 gael ei wneud i'r person oedd yn dod o'r achos i delio dy'r mater cyn dod o blaen barnwyr. Mae hynna'n bwysig, achos does na ddim cynsal cyfreithiol newydd cael ei greu, does na ddim rheolau newydd, dy'r llys ei hun fynd i datgan i fod yn anghyfreithiol i creu'r hysbysiadau yma. Nawr, dros y misoedd neu blynyddoedd nesaf, fi'n credu bod ni yn disgwyl gweld lot mwy o'r ceisiadau yma'n dod o blaen y llys, a felly gewn ni bach mwy o wybodaeth ynghylch a yn gyfreithiol i wneud yr hysbysiadau yma'n ei beidio. Os ych chi ddiddordeb yn y stori yma mewn ffideo mas o agor, ni wedi rhannu peth links ar gwylod y fideo yma. Mae un i blog gan un o'r cyfreithwyr mwyaf amlwg o fewn y maes sector tai, a mae un arall i stori wreiddiol wrth y BBC yr wythnos diwethaf. Diolch yn fawr.